Hello mayam ngasidi yam kanaba video ma khudol tawjage akhoi kitchen waste habadi yansang semkhibagi aremba maku singsina sidagi semliba liquid fertilizer je organic liquid fertilizer je akhoina care tawjariba hailai panbida kayamak kanabage habadu mayam punna khaminarsi ahan ba oina akhoi kanosi liquid fertilizer je sem matamda paisa amata changdeba free neba adu yum amada yam line so semba yaba adu sigi haiba liquid fertilizer je 100% natural neba chemical gi saru amata yaude aduna environment friendly ohaleba adu sigi semba mongji tamena semge haiba matamda sigi liquid fertilizer si semba je khoi gi chakhum dagi thokpa aremba yansang semgi alu Yang kita aremba singje adum pattern da lausin biraga sumba part syntax kumba da tawbiga no moi pressure kal aga okhai ba khot pa yawbani si matam sangna thamak toine ba 2 years fausina ba yadoine ba adu sumba lawbirani yansang na pcm gi ba aremba si lawbiraga isinga ting doine ba thama phar pa dai mahi je kanthuaga ising yalaga use to ba yare sida laiba je si organic liquid fertilizer ne ba kitchen waste gi siam bai gi sibudi atopa item makan inkol de yaw ban napi su yawe already yenti santi su lo yawe adu yenti santi happy ge heraga di akang boina 2 months 3 months par ba akang boina happy oba adu sum si thamma matam da urum gumba da di thambiyo nungsa phangda ba adu amukka mu makhum tight oina di thambiyo aduga tinkang kok tana bagi adu adum akoi gi chakhum dagi thorokpa yansang semgiwa arembasidi nutigi loi phangba ngakani aduna nutigi adum hapchin ge su kaide natraga adum marak hapta lairaga phajana tawga thamaga hapchil su kaide basi adum sida yawe basi kitchen waste ngakane ba hawai maku yaure lapoi maku sum basi adum ji hapchin ga dawne ba adum sum hapchin ge ba ka su kaide ba sumaina adum sigi liquid fertilizer se adugi mati kanai ba makata ba point ta hajar ke number 2 point ta sigi kitchen waste ki item khara pallabada habadi lapoi makubu hairasu adadi chanam telau sing yanjang semgi bagi aji kobi mana yendem mana hangam mana hai chawda tarbuza komla adadi kapoi maku sem maku moisingje hoi panbi ma thaba matamda important role loriba npk gi source marang kaina yaweba maku haiba maku khudimakta npk source marang kaina phangeba adum npk haiba je kari stand to ge matamda n na nitrogen ni aduga p na phosphorus ni k na potassium neba moisingina karamaina important role loge habado ai ucharake panbi da sigi nitrogen gi function je aina haijadori je khara khaktani go moi gi function de adugi mati yambre aina haijari ji di chawpa khara khaktani sida anoba growth laiba mana healthy oina laiba je nitrogen gi function ne ba n gi function ne ba amukamu p gi function na sida lai salaiba sumaina lai sala matung da hai palaiba sida paliba singje kanogi phosphorus ki mathau neba mara phanba hai palhanba lai palhanba se phosphorus ki mathau neba amukamu potassium aroibagi k gi mathauna paliba hai singje p na palhangi ba hai lai singje mapung phan ba mahau lehenba adu k gi mathau neba adu overall growth ta dum potassium na dum mathau tawi adum aina hajari si khara khaktani nitrogen si karam ba makuda phange haiba matamda koi hangam gumba kobi gumba asangba lip singje loi sida loi yawe ba adu hai da haraga na tarbuza gi maku gumba da duga phosphorus potassium na kaida phange matamda lapoi maku adadi sem maku komla maku alu maku moi singje phosphorus potassium punna adum yawe ba sumaina maku singji da mai tongan ba kaino sourcing do npk sourcing do marang kaina loi phangine ba adu sidai hindoktana khoigi inkol de haurokpa napi singje adum happy ba su kaide adum nasai su panjakre yenti santi happy ge su yai adu yenti santi hap ke di direct fresh ti happy ga nu
kangaba chahi tha ani pharaba tha ahum pharaba oina hapiyo sumaina kitchen waste se yam laina semba yabane ba suba point masigi liquid fertilizer se sum use torokpana khogi soil structure je phajaraktoine ba dadi aeration phajaraktoni water retention phajaraktoni soil structure phajarakpa haibase khogi kano compact tajil laga matum tajil laga lairamba laibak se si liquid fertilizer se sum charakpana loose oil halaktoine ba hom la halaktoine ba samjamna hairabada khogi yamna kanjinba laibak tajil laga laiba natraga nong churgana pechaknar laiba mafam mada panbi thaba matamda mara je phajana chatpa ngamoibo ado mara phajana chatrabanina marakta horiba panbi do phajana hauba ngamoidene ado si sum sinarakpasina laibak to hom la halagadi mara duna panbi thaba matamda mara je free oina chattoine ba अरे मरा फ्री होना फजना चलदी हेल्दी होना मरा दो चखरि तारगदी मरक्ता हौरिबा पानबी दु फजना हौरक्तोइनी सुमैना वाटर रिटेंशन हाइबदी अखोइगी नोंग तासिंग्रजु इसिंग चाइसिंग्रजु इसिंग जे दुम सत तुंगगा लेतबा सत चटखिबा हाइतारे इसिंग तुंगदबा हाइरगा इसिंग जे लोइ चटखिबा नतेबा खरदी फाहौदोइनेबा हाइदि पानबीना दरकार ओइबा पोतुदी फाहौदोइनेबा अदु आई गमलादा उच्चरके अखोइगी लूज सोइल दिगो इसिंग जे चाइबा मतमदा इसिंग जे जरा जरा चटखिनिबा सिगी इसिंग जे मथक्ता तुंगगा लैरोइबा दुम चटखिनिबा सुमाइना इसिंग जे चटखिनिबा सिगी इसिंग जी मखादा सिगी मथक्ता तुंग लैतबिदा चटखरिजे पुरा इसिंग जी अम्बाउ लोइ चटखिबा नतेबगो दुम मा पानबीना दरकार ओइबा इसिंग दि फारगा थमदोइनेबा अदुमैना लैबदुने अखोइ वाटर रिटेंशन फजरकपा हाइबजे वाट इसिंग इनिन लैरगा लेबाक से इनिन लैरगा लैगदबा एक पेचकनारगा लैरोइदबा असे अखोइगी लिक्विड फर्टिलाइजर सिनाबका हुजिकि इसिंग चाइगिबा लेबाक से सुमैना ताजिनबा मतम थुगाइगान्दा तो फजना काइरिजे तिनहोग यावरिजे जे ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइजर चाइबैनेबा सुमैना लैगदबनेबा हाइबदी फजना दुम लेबाक से सुम इसिंग फजना चटकिदबने सिबु वाटर रिटेंशन लैबा कौवेबा सुमैना लिक्विड फर्टिलाइजर से आइगी लैबा पानबी सिंगजे सिगी लिक्विड फर्टिलाइजर से 7 months फारेबा 7 months से 7 months सेमबा होबदगी चि था तरुक्ति आई कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट अदेदी संतिगी कंपोस्ट का इमता हापते सि लिक्विड फर्टिलाइजर से लोय हापिनेबा सि पालिबा सि चंप्रासिगा सि पालिकुनगा चंगिलो चंप्रासिगा पालिबा से हाइनौ का पालीजे हाइनिंग जी मुलकपसु यावरले सि पाना सि अमुक मपा लाबने सि कनोगी आई ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइजर सिनबगी इफेक्ट ने सिदा फंगिबजे मरीसुबा पॉइंट मसिगी लिक्विड फर्टिलाइजर सिना सुम चाइबसिना अखोइगी ऑर्गेनिक की ओइबा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हाइदि अफबा महिकसिंजे मचिनजाक सुम पीरिनेबा सिगी महिसी सुम चाइबसिना अदु मचिनजाक सुम पीरबनिना अफबा महिकसिंजे मसिंग सुम हेंगलक्तोइनेबा लाइक अफबा महिकसिंजे हेंगली मतिक लैबाक से लहाउ लैबा सुम हेंगलक्तोइनेबा लहाउ याम लैबा मफमदा थाबा पानबीजे सुसोइसोइदना याम फजना हौगनीबा फजना हौरबनिना हेल्दी ओइना हौरबनिना पालैबा हई लैजु फजना मपुंग फाना पालनीबा महाउ लैना नत लै सालसु याम फजना सालनीबा अदुदा नतना हेल्दी ओइबा पानबीददी कनो लैना तिना ताबजे चांग याम हंधयेबा अदुमैन अदुगी स्टेजदि अखोइगी ऑर्गेनिक की ओइबा पेस्टिसाइड एग्जांपल ओइना हायरबदा निम ऑयल जी वीकली की नत्रगा 15 days लेरगा यूज तोबा मतमदा कानबा सोइ फंगनीबा पानबीना सोलगा लैरिगांदा निम ऑयल कापा मतमददी तिन अदुम तासिलकनीबा अदो पानबीना हेल्दी ओइबा मतमदा निम ऑयल ऑर्गेनिक ओइबा पेस्टिसाइड यूज तोबा मतमददी कानबा फंगनी केमिकल की पेस्टिसाइड से सिनबा सुम हंदरक्तोइनेबा ऑर्गेनिक की पेस्टिसाइड ना फंक्शन तोबा फजना ngamagadi केमिकल की ओइबा तीन हिदाक लेरिबसिंग जे सिनरक्त्रगदी होय एनवायरनमेंट तसु कानबा अखोय मियोबेदसु कानबा ngakta ओरक्तोइनेबा अदुना ngasi dagi hawraga gardening bu pamjaba iche naw mayam sing kitchen waste se lemna manghan bigranu fajana liquid fertilizer sembiraga kanaba oina use torse lemna manghan giba mahuta kanaba
resource ama onthooga use tawbaduna haidi masi sema matamda free neba yum mama hekta da yam laina semba ya paisa amta changdaba pot neba aduna mangan biranu sigi liquid fertilizer je adum use tawbiro ain akoina thariba hai lei insang na pidal adum ado sigi liquid fertilizer sina akoigi vermi compost haidi mahi sina mapang dagi advantage oiba layeba kari oina haige matam akoina mahi oina saiba matam dadi panbina chupsin bado absorb tawbado thudoineba mapang oina hapadagi adu moi ahen ba advantage ni adu sigi pose sinna baje haidi mak ama si liquid fertilizer je saruk ama da ising saruk ahum natraga mari adumaina hapiyo aduga mix fajan tawraga chaiba matamda ayuk nganta da natraga evening da chaibiyo nungtin nungsa sarpa matamda di use tobiganu morning natraga evening adumaina use tobiyo si akoina organic farming tawbasidago mulching di charuna mathakta kupsin baje adu immatik chauna important role ama laweba adugi matang su video ama semjarake ngasigi di matang sida kaina rasi mayam